Üks naiseks olemise õnnistusi ja needuseid samal ajal on see, et mitte ükski nädal ja tegelikult ka mitte ükski päev ei näe samasugused välja. Eriti, mis puudutab meie meeleolu, võimekust asju tehtud saada ja nii edasi ja nii edasi. Ühel hetkel tunned sa, et sa suudad kõike ja oled reaalselt peatamatu ja teisel hetkel avastad sa end sellisest vaimsest august, kust välja ronimine võib vajada natukene lisajõudusid. Tänases videos saate te näha, kuidas ma viimase nädala ajaga suutsin edukalt nii sinna auku langeda, kui ka sealt kuidagi välja roomata. Meie tänane lugu algab ühest pimedast ja unisest kolmapäevast ja üheks põnevaks tööprojektiks valmistumisest. Te võite mõelda, Maria. Miks nii palju toidulisandeid? Ja nii kummaline hommikosaak. Selle pole ütlema teile, et ei, tegemist ei ole Ekoši äädiga. Mul on lihtsalt väga hull päev tulemas. Siin on ma hommikusöögi ära, kell on ikka nii vara. Kell on alles 7. Ma tavast nagu ärkan sellel ajal ja mul on hommikuseks söödud, journalitud, mediteeritud. Mul on 2 lusikat tassises. Kui tavaliselt ma veedan oma tööpäevad kodust, ärkan, lähen trenni, teen lihtsalt seda, mida on vaja ja lähen magama, siis täna on natukene teistmoodi päev. Mul on ühe projekti raames terve päev üks filmimine. Selleks ma pan hetkel valmistama ette ühte rekvisiiti. Nüüd ma pan kirjutama 4 retsepti põhimõtteliselt lihtsalt vihikusse ümber. Ja selleks ma pidin kõigel kuuse hakkama, sellepärast, et eile oli ka hullumeelne päev. Sellega lõppes täpselt eelmine vlog. Siis ma olen liiga väsinud, et seda eile õhtul teha. Nii et hakkame siis kirjutama. Mingil põhjusel andis see hommikune retseptide kirjutamine mulle seda vaibi, kui sa käid gümnaasiumis ja siis sul on järgmine päev või too hommik on mingi vene keele kodutöö esitlemine ja siis sa nagu kirjutad läbi mingit ala teksti, mida sa pidid pähe õppima ja mul tuli väike PTSD sellest. Nii et kui ma selle lõpuks valmis sain, mul oli väga hea meel. On aeg pakkida minu väike töökotike. Nendel päevadel, kui mul on mingi selline tervepäevane väike shoot või mingi käsi, mis meenutab päris tööd, siis mulle meeldib seda roleplayda täie rauaga. Nii et mul on väike work bag, mul on siin arvuti, need rekvisiidid, mida ma preppisin, siis mul on väike supplement, kui ma väga ära väsin. Mul on kaamera, arvuti, nüüd on vaja outfit. Muidugi esiteks minu rohelised püksid, ei midagi üllatavat. Roheline kampsun, roheline siukäsi, roheline maika. Ma meeldib, et on nii, et kui vaata, et sa võtad erinevaid riideid ja ma olin nagu jah, jah, ära muret, see kõik on roheline. Mul pole teise värvi asju kapis. Roheline maika, aga siin on väga plekk. Mul peaks teine veel olema siuke. Okei, siin ei ole plekki, jess. Ma pakin endale väikse snacki ka kaasa. Kuna ma tunnen ennast, ma tean, et mul läheb kõht juba tööks, kui ma sinna kohale jõuan, nii et ma keitsin endale 2 muna ja kohupiima, et minu valgu intake ei oleks mõjutatud. Nii, ehk snackid, viskame kotti. Või kas ma peaks juba päris talve mantli panema või? Täna on 2. oktober, kas ma panen esimest korda oma talve mantli? 9 kraadi sajab. Nagu talvel me ei kõhleks kordagi, oleks mingi 9 kraadi nii soe. Ma ei pane talvejopet. Ei. Parim osa on alati talvejope taskust midagi leida, kui sa paned selle esimest korda selga. Tampoon. Ja kätekreem, mida ma olen otsin nii kaua. Oh my god, muidugi. Muidugi see on mu talvejope taskus. Ma kunagi ei teadvusta endale, kui suur nagu harjumus inimene. Ma olen kuni tuleb mõni päev, mis on minu nagu mugavussoonist väljas. Ja mu keha on terve aeg mingi, mis toimub? Kus on tavapärane programm? Miks me trenni ei sõida? Miks me kogu mujale sõidame? Miks sa närvis oled? Miks sul ärevus on? Okei, praegu mul on 5 minutit veel, et näitab, et ma jõuan 5 minutit varem, nii et väga hea, me oleme graafikus. Nagu te teate, siis ma olen olnud tagasi oma YouTube'i grindil. Ja ühtlasi, mis on teine asi, mida Maria on teinud? Arvake, ma olen kokkanud. Seadnud ennast mugavalt oma köögis sisse. See ei tee minust veel kokka, ega isegi nagu kogenud sellest hobikokka. Aga ometi mõtsin kohe, et ja muidugi teeme seoses sellega suure projekti, kus ma pean kaamerate ees 4 mingit rooga kokkama. Ei tegelikult mina ja minu armas partner Lidl mõtsime kohe, et miks mitte, et 2 asja ühendada. Nii et me filmime täna 4 osalist lühi kokka sarja, kus siis mina kokkan oma lemmikuid lapsepõlve retsepte. Nüüd see väike
äikänä rekvisiit, mitä mä hommikulla preppisin. Se on siis Maria salaista resepti tää raamat, kust mä kaikkamaan infoa tänään saan ja millä pohjalla kokkaa minä voi valata. Kaik ne tuotteet, millä mä minu lapsepõlveresepti tegin, mä olin muidugi Lidlist ja tegelikult selle sarja esimene osa on juba üleval ka. Ma panen selle linki alla kirjeldusse või üleval paremal nurgas nupu pealt leiate sellega. Aga kokkuvõttes oli see väga humbling kogemus. Mul oli küll väga lõbus, aga ma sain aru, et teekond sinna maani, et ma ennast köögis, eriti võõras köögis, mugavalt tunneks, on ikkagi veel pikk. Aga minge vaadake, kuidas ma hakkama sain. Täiega nois. Meie üks retsept on pizza ja ma tegin esimest korda ise pizzataigend ja vaadake. Räigelt ilusaks on kerkind. Okei, mul on hea meel. Oppikene mu juuksed. Kell on 7:30. Ma olen nii fucking väsinud ja mul hakkasid päevad, nii et see põhjendas, miks ma olin ekstra väsinud täna hommikul. Eile ma pidin 6 ärkama ja siis see päev oli ka ikkagi nii väsitav. Tänane see 7 ärkamine oli väga raske. Ma just sain aru, et kuna mul hakkasid päevad, siis ma ei saa kohvi juua. Ma tegin selle reegli mõned kuud tagasi, sest järsku hakkas kofeiin mu nagu krampe nii palju hullemaks tegema. Ja kohe kui ma nagu ära jätsin, oli parem natuke. Ja ma olen nii fucking käsin standu, et ma pean ilma kohvita minema trenni. Mida või siis teed? Minu üks lemmikuid teid on teid. Minu üks lemmikuid teesid on Liptoni green tea with a hint of mint. Ja ma arvan, et ma täna joon sellisest nunnust tassist. Need tassid on konverterist. Keegi vist kunagi küsis ka ja mu sugulane kinkis need mulle. Reaalselt juba minu kõnnakust on näha ja sellest kahest valuvaigist ja purgist, et mulle ei olnud väga hea olla too hommik. See on minu jaoks nii irooniline, et minu elus vähemalt on päevad eksisteerinud juba peaaegu, et 10 aastat ja iga kuu olen ma samaväärselt üllatunud, et issand, need on jälle siin ja jälle mul on nagu niivõrd halb olla ja ma ei tunne ennast ise endana. Ja muidugi need tulevad alati sellel ajahetkel, kui sul on kõige rohkem mingid kohustusi ja tähtaegu, mida sa ei saa edasi lükata, nii et ma annan endast parima, et võtta nendel päevadel rahulikumalt, aga misingi osa minust on ikka mingi ei, proovi püsida oma tavapärase rutiini juures. Ma üritan otsustada, kas minna trenni või mitte, sest ma on ikka nagu vastik ja valus. Issa, ma isegi ei jaksa seista. Üldiselt ma ei läheks, sest ma väga ei taha nagu niimoodi läbi mingi valu teha asju. Aga vahel, nagu päevadega, on hea, kui sa saad liikuma, sest siis nagu vereringe liigub ja hakkab nagu vaikselt parem. Ma ei tea. Mul nagu juba on trenniliided seljas nagu. Mina üritan su otsustada. Aga teid ma otsusin mitte minna trenni. Mu keha on lihtsalt täiesti maas. Kas te tahate teada midagi crazyt? Kell on 5. Ja ma ei ole selle diivani pealt liikunud, sest mul ei hakkanudki kunagi parem. Mõnikord päevadega sul on hommikul hull ja päevapoole läheb paremaks ja mõnikord see lihtsalt ei lähe fucking paremaks. Ja sellepärast ei ole mul vaimselt täna kõige parem päev olnud, sellepärast, et osa minu ajust on nagu Maria, teised inimesed peavad minema kontorisse iga päev ja nad hambad ristis kannatavad ära. Ja teiselt poolt ma olen nagu okei, aga mul ei ole mõte, et lihtsalt arvuti ees istuda, ma isegi ei suuda seda teha, mul on nagu full on haige olla. Ja ma vihkan siuksed päevi, ma vihkan neid kõige rohkem maailmas. Nii, minu külaline on kohale jõudnud, tere! Tere! Filmi meid niimoodi ülevalt alla ja ma palun sul hinnata sinu hinnangul minu vaimset seisundit. Ma palun sul hinnata sinu hinnangul minu vaimset seisundit, minu välimuse ja minu korteri põhjal. See on nagu kodukäijad. See on kodukäijad. Et sa nüüd käid ja hindad. Selge. Nii. Ma ütleksin, et seis ei ole väga nutune. Seis on 70. Köögis on veel semi. Kuigi siin on ka juba jälgesid hooletusest. No jah, paar sentimeetri siia sinna. Ja me oleme nagu need kodukäed, kes hindavad, et kes nii... No vaat see on märk. Kes nii räpases kodus elab? Minu päästja on saabunud. Ja päästjal on uus soeng, so cute. Nii. Villa, ma räägingi, vaata kui halb energia mul siin kodus on.
Ei no halb energia vielä ei ole. Kukub vedel, surfrätik. Vedel? Märg. Ei, mitte midagi pole nii hullu. Mul on praegu poole hullem, mul on koer kodus. Ja see tähendab, et meil on nagu, meil pole põrandat näha. Sest tal on karva vahetushooaeg. Siit kordest nagu täpselt loom puudu. Oh my god. Tere hommikust. Käes on pühapäev. See nädal oli väga raske. Vaimselt eriti. Kuidagi see nädal lihtsalt niitis mind nii jalust. Tänane pühapäev ma otsustasin kulub selle peale, et ma tegelen oma koduga. Seis ei ole praegu väga hea. Meil on lahti pakkimata kotid, on ju. Natukene asju laiali. Meil on minu kontori laud, mis jõudis eile. Ma hakkan siia nurka ehitama väikest kodukontori nurka. Ideaalis ma tahaks juba tänasele valmis saada. Nii et need on siin laiali. Esikus on ka mingid suvalised asjad, millel oleks vaja nagu oma koht leida. Plus siis tegelikult on vaja hädast üks Sunday reset teha, sellepärast et kõik pinnad ja asjad on mul nagu ülimustad. Pesu on pesemata, siin on mingid asjad laiali. Nagu see ole kõige hullem, et noh, selle need asjad saaks ruttu ära panna, aga ma tunnen, et ma nagu, mul on vaja sükkest kodupäeva. Mul oleks vaja siia vett vist juurde panna, siin on mingid asjad, mis peaks ära panema. Köök vist on nagu enam vähem, vaadake siis seda. No kõik, no see on ikkagi purune, airfryer on seest must, siin on mingi lahti pakkimata kott, et ütleme, tööd, mida teha, nagu on. Ja ma olen täpselt see inimene, et mida hullem on minu jaoks vaimselt olnud töönädal või mingi perioodelus, seda suurema tuhinaga ma asun koristama oma kodu. Selles on midagi niivõrd sümboolset, nagu minu jaoks, et ma ei korrasta lihtsalt oma asju, vaid läbi sellega oma mõtteid, oma pead ja kõike nagu muud sellist. Ja nagu te siin näete, ma ei piirdunud toopäev mitte ainult asjad ära panekuga, vaid täiesti endale teadmata sujuvalt hakkasin ma uuesti organiseerima mingi poolt oma vannituba, oma esikut, veel paari asja, aga ma olen õppinud, et kui see tuhin peale tuleb, tasub sellest nii-öelda kinni haarata, sest iga nädalavahetust ei juhtu. Mõnikord ma piirdun tõesti ainult nagu miinimumiga, aga too pühapäev ma kuidagi olin nii inspireeritud, et tõeliselt pühendada natukene aega oma kodule ja ma pean nüüd tuleviku Mariana tunnistama, et see kandis päris head vilja. Nagu te siit natuke näete, siis ma jõudsin ka alusta ja tegelikult kaamera väliselt lõpetasin oma uue kontorilaua kokkupaneku. Ma räägin sellest kodukontori setupist lähemalt järgmistes vlogides, aga siin te saate juba väikese sneak peeki. Teregene esmaspäeva hommikat, sõbrad! Panin just eile üles oma eelmise vlogi. Ja mul on hea meel kuulda, et ma polegi ainuke väike vana inimene. Hommikusöök on täna naljakas. Scrambled eggs. Üks vaene rüütel. Ma ei tea, mis hullus mul nende vaeste rüütlitega on. Aga see on nii hea. Ma olen nii elevil, sest täna on esimene päev, kui ma saan töötud oma uue laua tagant. Nii et tuleb hea päev. Appi, kas te teate seda tunnet, kui teil tekib nagu hommikul mingi ajul lühis, nii et te kogu aeg arvastate, et te peate üks hetk kodust välja minema. Näiteks mina olen kogu aeg mingi aja, ma pean 8.30 lahkuma. Ja siis ma sain aru, et 8.30 ootab Anna mind juba trennis. Nii et see, kui ma teiega siin jutustasin, oli hetk, kui ma oleks pidanud juba auto seistuma. Nii et praegu hakkas turbo ettevalmistus. Aga tähtis avalik teada, Anna, täna on esimene hommik, kus mu suus tuleb auru. Kas te näete vä? Oh my god, kui te seda praegu ei näe? Selle auru puhumine praegu meenutas mulle, et mul sai septembris aasta aega veipimise maha jätmisest. Aasta aega, kus ma pole mitte kordagi libisend ja ma olen nüüd suht kindel, et ma rohkem oma elus ei libisega. Kes teab muidugi, mida päriselt elu toob, aga see on sinu märk. See on sinu märk, kui sa otsid aega, millal kuitida. See aeg on talvel kõige parem, sellepärast, et kõige vähem kiusatusi. Ma olin nii ja jätan süksid. Ma tunnen ennast, kui ma tulin kooli, et see koer sõi mu kodutöö ära. Sellepärast, et reaalselt ainus põhjus, miks ma jäin hiljaks, oli see, et me leppisime kokku, et saame 8.30 kokku, on ja? Nii. Ja minu aju ärkes lihtsalt ülesse täna ja oli mingi nii selge. 8.30 on vaja kodus startida. Ja siis ma istusin rahulikult mingi kell 8, kui ma tavaliselt startin, selleks, et 30 siin olla. Istusin hommikumantlisse, sõin oma ühte vaest rüütlit, mingi rahulikult jäppisin kaamerasse ja üks hetk sain aru, et
nagu se, kelle sa juba ootad mind siin. No õnneks ei olnud nii. Aga... Ja nii mina. Ma jään iljaks. Ja jaa, meil on sama hairstyle kannaga täna. No en ootad, minul on nagu matching. Ei, sul on väga nunna, sul on väga nunna. Oh my god, ma tahtsin rääkida täna. Nii. Ma ärkasin ja ma siis mõtlesin, et okei, okay, ma olen nii väsinud. See on nii suspicious tee, kus me tuleme alati mingi prügikastide kõrvalt. Ühesõnaga, ma ärkasin ja ma ei nagu... Et ma ei saa nagu silmi lahti, et ma otan telefoni, taas ma ei tee seda kunagi. Oh, sa oled parem inimene kui mina. Ja siis ma sattusin kogemata lugema mingit asja, et fucking Balti jaama juures on mitmes päev toimunud bussides gaasimürgitused. Ja I ain't riding the bus anymore. Siin just mingi Facebookis jagavad seda. Et üli palju tal on nagu reaastat mingi... Et mingi mees, mina... Ja, et tuleb nagu vankriga ja siis tal on gaasipalloon. Ja siis ta nagu... Mida? Ja siis ta läheb nagu bussist välja ja siis kõik jäävad mingi köhima sinna. Mis on nagu... Vaata meil daily dose of uudised. Siis ma ärkisin, siis ma olin mingi noodore. Peale kiire trenni tulin ma koju tagasi, et alustada oma esimest ametliku tööpäeva minu uues kontorinurgas, mis oli väga mõnus ja toopäev ma mõtisklesin selle üle ka, kuidas üks minu suurimaid võibolla kahetsusi või hirmusid seoses minu podcastiga lõpetamisega, ma linkin ühe oma eelmistest vlogidest siia, kus ma sellest pikemalt räägin. Pikluku lühikesena ma tegin viimased 3 aastat oma nimelist podcasti, kus mul käisid inimesed külas, keda ma intervjueerisin. Ehk see saade käsitles nagu väga palju erinevaid teemasid vastavalt külalistele. Ja minu üks suurimaid hirmusid peale seda, kui ma otsusin selle saate hetkel pausile panna, et keskenduda uuesti vanakooli YouTube sisule, oli see, et vlogides ei ole ruumi ja aega, et mingeid teemasid nagu käsitleda ja et kas see jääbki ainult minu elu ja minu rutiini keskmeks. Mis sest, et ma ise tegelikult vaatajana saan väga hästi aru sellest, miks meile meeldib vaadata teisi inimesi elamas kõige tavalisemat elu, sellel on totaalselt oma võlu ja ma kindlasti tahan just sellega jätkata nüüd sügisel ja kevadel ja kes teab kui kaua. Aga ma mõtlesin, et me võiksime siia vlogidesse tuua tagasi päeva küsimuse, aga natukene siis uues võtmes, kes teab, ma kunagi 100 aastat tagasi tegin päeva küsimusi vlogides. Need olid reaalselt mingi lihtsad küsimused, mis mulle suvaliselt pähe tulid. Aga mina hakkan kasutama seda segmenti, et rääkida mingist asjast, mida ma vaatasin, kuulsin või mõtlesin viimasel ajal ja... See on minu viis tuua siia videotesse ka mingeid teemasid, mis ei puuduta ainult minu elu ja minu rutiini. Nii et, nüüd ma räägin oma tänastest mõtetest. Ma lõpetasin eile õhtul Netflixist sarja nimega The Monsters või Monsters vaatamise, mis on siis Menendez vendade kaasusest tehtud sari. Ta ei ole küll dokumentaal, aga ta põhineb sellel päris lool. Hea, et ma teile selle loo enda kohta reaalselt 0 konteksti andsin, aga põhimõtteliselt see põhineb siis tõesti sündinud lool, kus 90-ndatel 20-ndates venda tapsid ära oma vanemad. Ma rohkem ei spoilega midagi, aga põhimõtteliselt see on see lugu, millal see põhineb. Ja ma lõpetsin selle eile õhtul. Hetkel ma ei anna ühtegi spoilerit, võibolla kui ma hiljem räägin, ma ütlen ette. Ütleme siis nii, et mul pisarad voolasid selle lõpus. Kui sa ole vaadanud, mine vaata. Ja kui sa ei taha spoilereid, skipi sellele sekundile. Aga ma olen nagu nii selles loos sees, et ma näen unes ka neid vendasid. Arvamused on väga nagu lahku minevad. Ma kuulsin, et järgmine kuu peaks tulema päris dokumentaal. Nende päris vendadega Netflixi. Kui see on tõsi ja see tuleb Eestisse ka, see päev ma pan tõld vabaks võtma. Konkreetselt see Monsters-sari jättis mind pigem nende osas väga palju nagu sümpaatiat tundma, aga ma olen suht kindel, et see on ka sellest, kuidas see sarja oli üles ehitatud, et nad küll mängisid läbi nagu erinevaid vaatepunkte, aga kuna see nagu abuse ja see, mida nemad läbi elasid, need vennad, olid kõige alguses, siis see häälestas mind automaatselt nagu nii-öelda nende nagu poolele. Kui see ära lõppes, ma olingi nagu nii fucking kurb, kui need eraldi vanglatesse viidi, ma mingi full on nutsin. Ja siis ma hiljem ikka hakkasin mõtlema ja ma nagu üldiselt olen seda meelt, et surma nuhtlus ei ole nagu mitte mingil juhul karistatud või karistatud, õigustatud. Lihtsalt minu isiklik arvamus. Eluaegne vangistus, see on siuke teema, et see pani mind mõtlema, et nagu kes üldse väärivad eluaegset vangistust, millisel juhul peaks seal olema võimalus väiksemaks vangistuseks, millisel juhul mitte, see pani mind nii palju mõtlema. Nii et kui te ei ole seda sarja vaadanud, ma kindlalt soovitan. Ja kui te olete kommenteerige alla, mis te sellest arvasite, mis te arvate, mis oli lõpuks tõsi ja mis mitte, ja kui teil on veel mingid muud mõtted, siis jagage. Vastupidiselt levinud arvamusele võib ka sisuloojatel olla tööpäeval struktuur ja ka meie teeme asju.
Mä räägin teikä, kun mä olen kuukin kaukamalla maissa, kun joutunut. Mä pean tunnistamaan, että lauataka tööttäminen teki asia minun jaoks väga paljon paremmaksi, missä puututtaa disipliini, alkaa keskentumista. Kello on nyt 5:30, mä pistän nohtusyökki tekemään. Otan rahulikkoon tästä, kun on se ilminen nätällä, mitä teka siinä videossa näkitte, oli niin hullumellinen, että päivät liivät niin rivistä välillä. Siis mä sen nätällä yritän puhuttaa rahulikkomalta, mä yritän nako, broneerita piisavalta aikaa mulle endalle taastumiseksi erittäin, kun järjellisellä tavalla mä lähden reisillä. Ja se oli se Tiisamarissan tööreis. Ja ei se ole yhäkin Eurooppa-komission parlamentin raamassa. Sitten mä tein, että osaat teistä jopa mõtlevat, että appi jälleen, kun Maria politiikasta rääkkiä. Se on mitenkin hoopis teissukust. No kun se teema on se reis, se sihtkoht, mä puolestaan kunaankin varmaan käynyt. Se on mitenkin väga ja teistmoodi. Se on, mitä mä varasemmalta olen teinut. Ja se on koostööna, ehkä mä jakan sellaista reisistä igasugust sisu teille. Instagramissa peamiselt mä väga yritän vlogia ka tehdä, niin että palvettamme siellä nimellä. Ja mulla olisi täiega hea meille, että teillä on vlogit meiltinut. Mä isä ikka täiega kahtlasin peale esimäisen uploadimista. Mulla kuitenkin tuntus, että no, kõik se oli nagu nii hirmus, että mä nagu nyt jätän maha nagu niivõrd suure ajastu, kus ma tundsin, et ma ise nagu arenesin. Ma mõtlen nagu oma podcasti, kus me rääkisimegi ka nagu laiematel teemadel, siis ma sain aru, et ma reaalselt võin nendest kanalille rääkida, mitte keegi ei pane mu suud kinni. Ja ma loodan, et ükskõik, kes sa oled, kes sa seda vaatad, et sul läheb hästi ja kui ka mõni nädal tõmbab sul natuke vaiba alt ära, nagu minul see nädal, mida te nägite, siis nagu te ka nägite, ma edukalt taastusin sellest. Väikese vana inimesena pärn ma ka seda ütlema, et kuigi nädala vahetsid igast plaanid ja sotsialiseerumised võivad olla väga ahvatlevad ja mõndasid inimesi, need rechargivad, siis vaatad, sa broneerid oma kalendrisse ka aega ise enda jaoks ja mitte millegi tegemiseks ja magamiseks ja puhkamiseks. Ma olin kunagi seegi uskus seda motot, et ma magan, kui ma olen surnud ja nüüd ma olen vahetanud selle moto hoopis selle vastu välja, et ma ei mäleta, mis see täpne statistikannaga, et me magame nagu nii suure osa oma elust, et ma parem õpin seda hästi tegema ja naudin seda, sest ma pean seda tegema nii palju. Et see on nagu minu uus moto seoses sellega, nii et puhake, olge tublid. Ma täiega loodan, et teile meelis see video. Kui teil on ükskõik, mis teemal mõtteid, kirjutage need alla kommentaaridesse või mulle Instagrami DM-i. Ja ma hakkasin siin ütlema, et näeme juba järgmisel nädalal, aga selle sama reisi pärast, mida ma enne mainisin, olen ma tõenäoliselt uue vlogiga tagasi 2 nädala pärast. Ma üldse ei taha meie seda iganädalast striiki rikkuda, aga kuna see reis on pühapäevast pühapäevani ja täis programmiga, siis ma otsustasin, et selleks, et ma ei peaks teile mingit half-ass vlogi tegema, ma tulen 2 nädala pärast ja ma luban teile, et see ootamine on väärt seda. Minge nii kaua catch-upiga minu eelmiste vlogidega. Tšau!